Blink a organisé ce vendredi 16 janvier la cérémonie officielle de remise des prix et le tirage final de sa campagne Blink and Win, marquant la clôture de l'une de ses principales initiatives d'engagement client. L'événement s'est tenu à Emtel World à Ebène Cybercity et a réuni les gagnants, les représentants de Blink ainsi que des partenaires. Cette cérémonie a récompensé la fidélité des clients tout en soulignant le succès de la campagne Blink and Win qui a suscité une forte participation tout au long de son déroulement. Blink pou fer preske 4 an dan le biznes a Moris, e depi 3 an, nou ena sa konpetision ki apel Blink and Win. Kot tou nou klian ki servi Blink, tou klian ki scan bann QR code Blink, gagn bann pwin pou zot kapav partisip dan enn tiraz. Dernie tiraz ki nou fer azordi, se pou laperiod desam a zanvie. E azordi, nou osi remersie, nou donn bann pri bann gagnan di deziem tiraz. E tre biento, nou pou donn bann pri a bann gagnan di trwaziem tiraz, don le non pou figire dan nou paz Facebook azordi. Blink inn fasilit lavi tou dimoun dan Moris, bann itilizater kouma bann komersan. Pou bann itilizater, kan zot servi Blink, zot pena okenn fre pou peye. Nek zot ena pou ena enn smartphone ki ena data, e zot bizin enn kont labank dan Moris avek ninport ki labank, avek komie labank zot anvi, an roupi. Le moman zot download Blink, zot anrezistre zot, zot inn relie zot kont labank lor Blink, zot servi Blink pou fer bann peyman, e a sak fwa zot fer peyman, zot kapav swazir ki kont labank zot servi. Kan zot anvi, ninport ki kote zot anvi, ke swa Moris. Le CEO d'Emtel, Kresh Goomany, a rappelé que Blink est présent sur le marché depuis près de 4 ans et que la campagne Blink and Win en est à sa troisième édition. Il a expliqué que tous les utilisateurs effectuant des paiements via Blink ou en scannant les QR codes accumulent des points leur permettant de participer au tirage au sort, dont le dernier couvre la période de décembre à janvier. Il a souligné que Blink facilite le quotidien aussi bien des utilisateurs que des commerçants en proposant une solution de paiement sans frais, accessible à toute personne disposant d'un smartphone connecté et d'un compte bancaire à Maurice, avec la liberté de choisir la banque utilisée lors de chaque transaction à Maurice comme à l'étranger. Komersan, seki nou fer, seki nou osi fasilit zot lavi. Kan zot servi bann QR code Blink, sarz ki zot peye, bann kou ki zot peye, li netman, netman inferyer a bann kou ki zot peye kan dimoun servi credit card, ou mem kan zot ti pe servi bann lezot QR avan. An itilizan Blink, nou fasilit seki nou apel digital payments dan Moris. E digital payments, li enn lavantaz pou tou dimoun, parski kan ou servi kas dan ou pos, kan ou marse avek kas dan ou pos, ena risk. Ena risk dimoun atak ou. Nou tande bann dimoun atak bann dimoun vilnerab pou kokin zot larzan. E donk, zot servi zot portab pou fer zot bann peyman. Mintnan, pou bann komersan, kan zot servi Blink, kas ki dimoun pey zot an itilizan laplikasion, rant direk dan zot kont. Pou bann la osi eliminn enn risk. Zot pa bizin gard kas avek zot. Zot eliminn risk ki bann dimoun, kouma dir, kanbriol zot lakes ou kanbriol zot lakaz. Blink pe amenn boukou linovasion dan Moris. Kresh Goomany a également mis en avant les avantages de Blink pour les commerçants. Il a expliqué que l'utilisation des QR codes Blink permet de réduire considérablement les coûts de transaction par rapport aux cartes de crédit et à d'autres solutions similaires. Selon lui, le recours aux paiements digitaux limite les risques liés à la manipulation d'espèces, tout en garantissant un transfert direct et sécurisé des fonds vers le compte du commerçant. Il estime que Blink contribue ainsi à faciliter les paiements digitaux et à encourager l'innovation dans le secteur à Maurice. The success of that campaign, the visibility, and whatever you feel you should share at all. Thank you so much, Khaled. Good morning, everybody. Good morning, dear customers. Good morning, partners and members of press and my dear colleagues. So happy to see you all here and welcome again to Emtel, to Blink. What I stand here and what I want to talk about, I was just sitting, actually, I didn't prepare anything. Khaled just put me in this fix, but yes, what I would like to share is Blink. What does Blink stand for? Blink stands for innovation. Blink stands for convenience. Blink stands for accessibility, anywhere, anytime. And yes, of course, Blink stands for all the winnings. and much, much more. And most importantly, Blink is there because of all of you guys. So thank you so much for being there, making Blink what it is today. What is Blink and Win campaign? It is a campaign we've been running right now. This is the third edition. It is our way of appreciating and acknowledging and recognizing our partners, our customers, giving them a chance to win in the already existing festive mode of December. This year we extended it for 3 months, October, November and December. No, sorry. Yeah, it started in October, mid-October, and then ended in 9th of Jan. So thank you so much for making it success. Thank you so much for believing in Blink. Thank you so much for believing in us. And I welcome you all once again. Thank you. Ah, sorry, how did I miss that? I have to, want to rather, take names of partners who helped us in this campaign. When I say helped us in terms of making this campaign a big success by sponsorships. I would like to say few of us who are already there, Ticket Box, Adapt, who's already there, Coach, who made it end to end, was another partner. Am I missing more? End to end, Ticket Box, yeah. Yes, and of course, Emtel, who's our parent. Yeah. So thank you so much for making this big success. Dragon Electronics, yes. Yes, we see some speakers from Dragon Electronics here as well. So thank you so much, guys, once again. Atul Bhatia, Chief FinTech Officer de Blink by Emtel, a souligné que Blink incarne avant tout l'innovation, la simplicité et l'accessibilité des paiements digitaux disponibles partout, à tout moment. Lancée à la mi-octobre et prolongée jusqu'au 9 janvier, la campagne Blink and Win a rencontré un franc succès. Atul Bhatia a également salué le soutien des partenaires, dont Ticketbox, Adopt, Dragon Electronics, entre autres, ainsi que celui d'Emtel, la maison mère de Blink, pour leur contribution à la réussite de l'initiative.